one-on-one web content brought to you by Good Nature. Hvala. Ubo je tuka v Skopje, v Makedonija, bez devojkami. Što? Koj vika taka? Ova šega je od bivšата vrska. Danes je mnogo teško da ja najdeš pravata ljubov. Nije momcite, koga nemamo devojka i koga iskačeme, imame plan. Skrijem plan. Plan je malko pijenje, zapoznavanje na devojki i na kraju seks. Ama ovo je tako samo teorija, u praksi je povijek onaka premogo imame ispijeno, dosagjame na ženskite i beme na burek. Sego kaš na kraj se ide na burek. Hvala. Moabetite, da dodeka jedeme burek, se mnogo intelektualni. Ona beše avion, plavata? Da, sakaše su mene. Abe izmoren sum. Все го кажа. Ама за последно време много се зборуваше за Словенија во вестите. Тоа се поради тоа што се успеваме да се инфилтрираме во белата кукија. Тоа е успеваме преку нашата Меланија Трамп. Меланија е од Словенија, Словенка е, не е човек, робот е направен да се инфилтрира во белата кукија. Да. Американци, who's in charge now, bitches? To je, mislim, ova naš podmolen plan ima rezultati. Sad, kako što gledate, moji šegi su se mnogo inteligentni. Inaku sam mnogo poznat u Slovenija. Celata Slovenija, kako se uspe. Imam 6 fenovi u Sloveniji i to je golema čest. Moja država se gorde su mene. Ama pred nekoj den otidov u jedan restoran u Sloveniji. Imaše posebna akcija denta. Pišuvaše deneska posebna akcija imitirani škampi. Valjda im snemalo škampi i togaš ima jedna riba koja mora da ga imitira škampite. Ti ke imitiraš škampite? Da, može. Wow, dobro. Veš, bav. Možeš i neko drugo da imitiraš. Može kebab. Wow, imitiran kebab. Wow, kakva šega. Ali ne, mislim, kod nas, verovatno si znate, Slovenci sme, od sekoga sme poznati kako skijači. Slovenci skijači. I ja ne znam, mislim, sad doagjat zimskite olimpijske igre, doagjat u januar. Poslednjive olimpijske igri beše se održa u Rusija. U Rusija se održa. Ja se nadavav deka Rusite ke bude toko cool i ke napraviti jedna finta na otvaranje to. Kad dojde nekad, zamislite da ovako se pojavi jedna babička sa ogen i onda ona onako iz nje da iskoče jedna pomala i onda od nje iskoče jedna još pomala i jedna pomala i na kraju najpomalata da babička da dojde ovako sa... To bi bilo super, ona kaže nešto, mislim, nagleno, fuck America, give me vodka, to bi bilo super. Hvala, super ste. Nemojte sad se izmorite. Ama Slovenci, site znajete deka Slovenci ke imame olimpijski prvak u najdobriот sport na svetот. To se razbira je frlanje kladivo. Frlanje kladivo? Osjećam tu ljubomora. Frlanje kladivo najdobriot sport na svetot. Site ga igramo, sve koja nedela odime u park, frlame kladivo. Da. Ali, okej, ovo je rabota do toj tip. Rabota je da on ode na raboti, ovako se vrti i frla raboti. To je sigurno od toga ima neka profesionalna deformacija. Zamislite da ima deca, da kao tato vrti me. Podobro da ne. Site znajme što se sluči minati otpad. Da, svetski rekord. Da, high five. Da, bravo. Da, što? Da, na site ni fali brati. Ovo beše crna malo. Ali to beše sve od mene. Hvala i dobra noć. Sretnja nova godina. Ok, sad još